аԥхьа аусура ҳаналага инаркны зҵаарас иқәҳаргылеит ақалақь арыцқьара. Ақалақь арыцқьара аҵлақәа амшқәа ныцәгьаз ибжьнахқәаз ауп. Аиҭаҳатәқәа еиҭаҳҳаит, иҵегьы еиҭаҳатәу иааҵатәу рацәоуп. Уаанӡа ус зуазар аҷкәынцәа иааҟарҵаз рацәоуп, ирзаамҵаз ауп, ирзаамҵаз ҳаиҳалшо абри агәамсам ақәгара ҳмашьынақәа излақәаҳкуа, агәамсам злақәаҳкуа амашьынақәа иахьа аус руӡом. Очамчыра араион администрациа еиҳабы дҳацхрааит. Аҟәатәи администрациа еиҳабы Ҳаразиа Адгәыр Рафеҭ иԥа дҳацхрааит, амашьынақәа ҳарҭеит, иҳалшо ала абас ааҵра ҳаҿуп, иҳагқәо рацәоуп, аха абас ҳаидгылан аус ҳуеит. Жәлар иқәынхо ажәлар аусура бзиа ирбоит, иеигәырӷьеит абас, нас ус иааҳҵо ргәаԥхоит, дара ҳадгылан аус руеит. Иҳадгылан ҳәара аҭахӡам, дара рхала ирбоит, ацхыраарагьы ҳҭаххоит, ҳамч ҳамоу ала ус ҳаицхырааны, уаҵәы ашьҭахь абри ҳгәы иҭоуп иаҳрыцқьарц аџьырмыкь, акәша-мыкәша зегь рыцқьатәуп, агәамсам ықәгатәуп. Иҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит.